Антонина Новгородова, Марфа Таппагарова, Иван Игнатьев, Нина Корнилова, Люция Бурцева, Евгений Охлопков, Айсен Егоров, Элли Иванов, Мария Константинова, Айта Тарабукина, Мария Сунхалырова, Сардана Протодьяконова уонна Моника Попова бу кинилэр биһиги тумус туттар, киэн тутта ааттыыр режиссердарбыт. Өр сылларга бэриниилээхтик үлэлээбит дьоммут санааларын истиэҕиҥ. Бу билигин музейга туох экспонат быһыытынан турар бу пультпут. Бу пультка биһиги өр кэмҥэ үлэлээппит, ынтах студияҕа ааспыт один диэҥҥэ турар даҕаны. Билиҥҥи курдук ааспы пять курдук ити улахан павильонтан таххар пульт буолбатах бу, олох атын пульт. Первый, второй камерам, серверим кинэ бу барыта маннык олорааны иннигэр барыта манан монитордар, телевизордарын камераларын эйиэхэ биэрэн турар хартыҥкаларын онон көрөҕүн уонна ханнык камераҕар, ханнык телевизорга хаҥар олорор киһигин дьэ бу манан көрөҥҥүн барытын маннык баттааҥҥын бу давай олороҕун бу маннык бу мантан сюжеткин биэрэҕин диджей курдук. Элбэх баҕайы көрүдьүөс да түгэннэр бааллар этэ, ыксаллаах да түгэннэр бааллар этэ, барыта быһа фигурир буоллахпыт дьоно холобура үчүгэй баҕайы дьиттэн да кэлэллэр этэ, билиилээх да дьоннор кэлэллэр этэ, наһаа элбэх хадара билиибит-көрүүбүт барыта маннык кэҥээн хаалбыта. Билигин санаатахпына, наһаа үчүгэйдик, саамай үчүгэй кэмнэрим эбит дии саныыбын. Биһиги бу саҥа күҥҥэ аан бастаан свадьбу в прямом эфире ыыппыппыт. Ленин болуоссатыттан туох таһаарбыппыт саас прямой эфиргэ улахан кэнсиэр. Утуйан да хаалбыт дьоннор баар буолааччылар. Биһиэхэ былааны биирдэ соҕурууттан кэлбит киһи утуйан хаалан кэлбэтэҕэ. Микроволновка да быһа эфиргэ араастаабыппыт. Унтууларбытын хомуйаммыт унтуу даҕаны бу хайдах харайыллыахтааҕын кэпсээбиппит. Билигин санаатахха көрүдьүөс, а так онно миэстэтигэр буоллахха ыксал буолар этэ. Ыалдьытын кэлбэккэ хааллаҕына быһа эфиргэ 5 мүнүүтэҕин сабыы диэн олус форс-мажор онно ыарахан ситуация. Ити билин эфиргэ таһаарар режиссердар курдук аттыгар ити редактор иин хуота манна ми хоҕотон олорбутум. Титрын тугун иин бартын бэйэм таһаарбытым. Мин биэс аҥаар биэс сүрдэҥҥэ турар курдук бэйэбин туохтур этим. Режимин оҥостубутум. Киэһэ аҕыс аҥаар тоҕус диэки утуйаалым. Хасса да мин уур эһэбин. Уонна ол эфиргэ тахар киһи батах буллаан. Баттахпын оҕустуохпун наада Эфиргэ тахсар сюжеттар бары таҥар, ол эбэтэр монтаж режиссерун нөҥүө ааһаллар. Оннук тутаах дьонунан буолаллар Иван Игнатьев уонна Айта Тарабукина. Оператор кыраҕы хараҕынан устубут, редактор бэйэтин көрүүтүнэн оҥорбут сюжетыгар бүтэһик туспа, ураты бэлиэни этэргэ дылы точканы кинилэр туруораллар. Кыратык чочуйан биэрэбит. Туох корреспондентна холбуттарын уонна иһин туох баар спецэффектэрин иһин биэр барытын манна оҥоробут. Оттон кинилэр чочуйбуттарын күөх экраҥҥа эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр режиссер бэһис аппаратнай студийнай блоктан таһаарар. Республикабыт олохтоохторун туһугар, кинилэр күннэрин үчүгэйдик саҕалыылларын туһугар биһиги үлэлиибит, хамсыыбыт. Сюжеттар эфиргэ тахсыбыттарын кэннэ Ютубка эмиэ биир туспа ураты көрүүлээх режиссер Моника Попова киллэрэн үйэтитэн биэрэр. Биир тэҥ көрүүлээх киһи диэн суох. Бары ураты көрүүлээх, саҥаттан саҥа тыыны киллэрэ сылдьар дьон биһиги талба талааннаах режиссердарбыт биир киһи кэриэтэ хатыламмат сюжеттары күннэтэ төрөтө, айа тута сылдьаллар.